Piotr Jerszow. Konik Garbusek. Część pierwsza. Opowiem wam bajkę. En daleko, za górami, za lasami, za morzami, może jeszcze dalej gdzieś, była sobie pewna wieś. W tej to wsi, tuż przy Parowie, żyli z ojcem trzej synowie, dwaj rozsądni, a najmłodszy głupi był i plótł trzy po trzy. Gdy kończyli zbiór pszenicy, zaraz wieźli do stolicy, bo stolica w owe dni była blisko od tej wsi. Tam pszenicę sprzedawali. Grosz do grosza dokładali i nabiwszy sakwę złotem, wybierali się z powrotem. Wiele czasu uleciało, aż nieszczęście ich spotkało. Już do żniw ostrzyli kosy, a tu ktoś podeptał kłosy. Dotąd ludzie z owej wioski nie doznali takiej troski, więc sąsiadów jeli pytać, jakby tu złodzieja schwytać. Rzekł im jeden z gospodarzy, że należy stać na straży i pilnować pól dokładnie, wtedy złodziej w ręce wpadnie. Jeszcze słońce się nie skryło, gdy najstarszy brat Daniło, niosąc widły wraz z toporem, stanął w polu tuż pod borem. Noc nadeszła chmurą czarną i Daniłę strach ogarnął, więc się ukrył w stogu siana i przeleżał w nim do rana. Świt rozjaśnił błękit nieba, strażnik z siana się wygrzebał, wodą oblał się przy studni i do drzwi kułakiem dudni. — Hej, czas wstawać już, cietrzewie! Com ja przeżył? Nikt z was nie wie! Całą noc padały deszcze, zmokłem tak jak nigdy jeszcze. Bracia wnet mu otworzyli i do izby wprowadzili. Potem rzekli, mów Daniło, co tam w nocy się zdarzyło? Strażnik słowa nie uronił, przed obrazem się pokłonił, chrząknął, kichnął i tak rzekł. Przez noc całą nie spał człek, nic miłego mówić szkoda. Taka była zła pogoda. Wyście deszczu tu nie czuli, a ja zmokłem do koszuli. Przykro było od początku. A poza tym to w porządku. Stary ojciec tak powiada. Tyś, Daniło, zuch nie lada. Jestem wdzięczny ci niezmiernie, żeś mi synu służył wiernie, żeś i pola dopilnował i tak dzielnie się sprawował. Znowu słońce się zniżyło. Kiedy średni brat Gawryło, niosąc widły wraz z toporem, stanął w polu, tuż pod borem. Noc nadeszła chmurą czarną i Gawryłę strach ogarnął. Ząb o ząb wciąż głośniej dzwoni, strach Gawryłę z pola zgonił. Przybiegł do wsi zlany potem i przeczekał noc pod płotem. Zaświtało, nadszedł ranek, zuch Gawryło wszedł na gany. — Hej wy, śpiochy, jeszcze śpicie? Kiedyż drzwi mi otworzycie? Mam tej długiej nocy dość. — Zamroziła mnie na kość. Bracia wnet mu otworzyli i do izby wprowadzili. Potem rzekli — mów, Gawryło, co tam w nocy się zdarzyło? Strażnik słowa nie uronił. Przed obrazem się pokłonił i zębami dzwoniąc rzekł. Przez noc całą nie spał człek. Nic miłego mówić szkoda. Zamarzała nawet woda. Ledwie, ledwie wytrzymałem, bo przez całą noc skakałem. Przykro było na początku, a poza tym to w porządku. Stary ojciec tak powiada. Tyś, Gawryło, zuch nie lada. Nadszedł wreszcie dnia trzeciego czas na syna najmłodszego. On tymczasem wlazł na piec i nie myśli pola strzec.
śpiewa tylko z całej siły. Cudne oczy mojej miłej. Brat najstarszy go pogania. Czas już w drogę, słyszysz? Wania! Nie pomogły groźne słowa, nie pomogła i namowa. Wtedy ojciec po namyśle rzekł. Ja Wanię w pole wyślę. Słuchaj, Wania, mój kochany, ja ci kupię malowanek. Bierzże przykład z braci obu, dam ci grochu, dam ci bobu. Gdy mu ojciec bób obiecał, Wania zlazł natychmiast z pieca, wziąwszy kurtkę, chleba pajdę, rzekł, złodzieja wam odnajdę. Noc, już księżyc się wyłania, polną ścieżką idzie Wania. Spojrzał w prawo, spojrzał w lewo, potem schował się za drzewo. Usiadł, zwrócił twarz do nieba i ją wcinać pajdę chleba. Mija północ. Czas ucieka. Wtem koń zarżał gdzieś z daleka. Strażnik zebrał wszystkie siły, wstał i ujrzał grzbiet kobyły. Przecudownej, śnieżno-białej, jakiej oczy nie widziały. Karbowana, złota grzywa, aż do samej ziemi spływa. Aha, zacznie się igraszka. Przyłapałem złodziejaszka. Ej, dostaną ci się kije, gdy pochwycę cię za szyję. Poznasz, jak to u nas tańczą. Popamiętasz mnie, szarańczo. Przekradając się w pszenicy, ogon klaczy w dłonie chwycił, po czym biegnąc za nią w ślad, jednym susem na grzbiet wsiadł. Klacz dorodna, młoda, bystra, gniewnym okiem wokół błyska, głową kręci, gniewem pała i przed siebie mknie jak strzała. Pędzi kołem nad polami, przelatuje nad rowami, góry mija jednym skokiem, staje dęba, skacze bokiem. Coraz bardziej rozgniewana, zrzucić z siebie chce Iwana. Iwan zaś nie głupi był, trzymał ogon z całych sił. Kiedy wreszcie się zmęczyła, ludzkim głosem przemówiła. Nic, Iwanie, nie poradzę. Masz nade mną pełną władzę. Musisz mnie gdzieś dobrze schować i troskliwie pielęgnować. Tylko wiedz, o jednej porze, poprzez trzy poranne zorze, masz mnie puszczać na swobodę. Gdy wyrazisz swoją zgodę, za to ja trzeciego dnia dam ci piękne konie dwa. Takich jeszcze w świecie całym ludzkie oczy nie widziały. Dam ci jeszcze i trzeciego, tylko bardzo malutkiego. Chociaż będzie miał dwa garby, nie oddawaj go za skarby. Jeśli chcesz, to konie sprzedaj, lecz garbuska za nic nie daj. Ni za pasek, ni za czapkę, ani też za słodką babkę. On w potrzebie zawsze. Wszędzie przyjacielem twoim będzie. W mroźną zimę cię ogrzeje, w lecie wskaże, skąd wiatr wieje. Chleba da, byś nie znał głodu, a jak zechcesz, nawet miodu. Ja zaś pójdę na swobodę, wypróbować siły młode. Dobrze, myśli sobie Wania, a tymczasem ją pogania, prościuteńko do szałasu, który stał na skraju lasu. Kiedy zamknął za nią drzwi, ruszył raźnie ku swej wsi. Idzie, idzie, piosnkę śpiewa. Szedł młodzieniec Kowalewa. Noc minęła, nadszedł ranek, kiedy Wania wszedł na ganek. Do drzwi stukać tak zaczyna, że aż strzecha się ugina. Stuka, puka, krzyczy, wali, jakby cały dom się palił. Powstawali bracia w mig i ze strachu obaj w krzyk. Któż to stuka do mieszkania? To ja, brat wasz, głupi Wania. Przestraszeni, rozgniewani, urągali bratu Wani. Potem drzwi mu otworzyli i do izby wprowadzili. Czemu milczysz? Mów, próżniaku. Wania w łapciach i w kubraku włazi na piec, w kącie siada i przygodę opowiada. O tym, jak na straży było i co w polu się zdarzyło. Gwiazdy całą noc liczyłem, nawet oka nie zmrużyłem. Księżyc świecił jasnym blaskiem, potem schował się za laskiem. Nagle tuż koło mnie blisko pojawiło się diablisko. Morda kota, oczy, szparki. A świecące,
jak latarki. No i zaczął diabeł pląsać, z naszych kłosów ziarno strząsać. Nie znam się na takich żartach, więc wskoczyłem na łeb czarta, a on, czując, co się święci, chciał mi w biegu kark ukręcić. Ja nie głupi, mocniej jeszcze pochwyciłem go, jak w kleszcze. Szalał diabeł, wił się, wił, wreszcie całkiem opadł z sił. Puść mnie, Wania, nóg nie czuję. Ja ci za to obiecuję przez rok dobrze się sprawować, prawosławny lud szanować. Słowom diabła uwierzyłem i na wolność go puściłem. Umilkł Wania, ziewnął, mlasnął i na piecu nagle zasnął. Bracia, chociaż rozgniewani, słysząc tę opowieść Wani, tak się głośno śmiać zaczęli, że sąsiedzi usłyszeli. Nawet ojciec siwobrody łzy radości ścierał z brody, chociaż nieraz sam powiada, starcom śmiać się nie wypada. Dużo czasu, czy też mało, od dni tamtych przeleciało, osobiście o tej sprawie nie słyszałem słowa prawie. Może minął rok lub więcej, może tylko 5 miesięcy. Rzecz tę dzisiaj trudno zbadać, lepiej dalej opowiadać. Otóż kiedyś raz Daniło, jakieś święto wtedy było, mając dość wolnego czasu, wszedł pijany do szałasu. I cóż widzi? Urodziwe 2 rumaki, złotogrzywe, i konika malutkiego, do zabawki podobnego. Konik garby miał na grzbiecie, uszy zaś najdłuższe w świecie. Los mi sam wyjaśnić chciał, po co Wania tutaj spał. Tak Daniło rzekł w zachwycie i wytrzeźwiał całkowicie. Po tych słowach do wsi wpada i Gawryle opowiada. Słuchaj, konie urodziwe, 2 przepiękne, złotogrzywe, takie jakich nie zna świat, zdobył nasz ciemięga brat. Chwilę obaj poradzili. Potem boso się rzucili przez pokrzywy, przez ścierniska, aby konie ujrzeć z bliska. Wywrócili się przy rowie, każdy guza miał na głowie, lecz nie tracąc chwili czasu, weszli razem do szałasu. Konie rżały i chrapały, szmaragdowe oczy miały. Zakręcony w drobne sploty spływał falą ogon złoty, a kopyta diamentowe kryły perły do połowy. Piękne konie, co tu gadać, król powinien ich dosiadać. Bracia oczy wytrzeszczali, mało zeza nie dostali. Skąd te konie u głupiego? Rzekł brat starszy do średniego. Już od dawna rzecz to znana, że skarb trafia do bałwana. Stukaj głową, bardzo proszę. Czy wystukasz choć 3 grosze? Chcę ci rzec coś w tajemnicy. Pojedziemy? Do stolicy, tam bojarom je sprzedamy, a pieniądze pochowamy. Za pieniążki przecież wiesz, i zabawisz się, i zjesz, z pełną sakwą wszystko kupi. No a Wania, brat nasz głupi, choćby wiele czasu strwonił, nie odnajdzie swoich koni, nie odnajdzie, w to nam graj, więc na zgodę rękę daj. Mknie godzina za godziną, dni za dniami prędko płyną, ale braciom czas się dłuży, bo wciąż myślą o podróży. Już niedziela, za dni parę, więc szykują się z towarem, by w stolicy na przystani porozmawiać z mieszczuchami, spotkać kupca niemieckiego i usłyszeć coś nowego. Więc się najpierw pomodlili, potem ojcu pokłonili, wzięli konie po kryjomu i cichaczem wyszli z domu. Zaszło słońce w leśnej głuszy, gdy na nocleg Wania ruszył. Idzie z kromką poprzez wieś i wesołą nuci pieśń. Wreszcie, wziąwszy się pod boki, niby w tańcu stawia kroki i w podskokach lekkim krokiem do szałasu wchodzi bokiem. Wiele tutaj się zmieniło. Koni dawno już nie było. Został tylko garbus mały. A gdzież tamte się podziały? Konik stuka kopytkami, rusza głową i uszami, jakby chciał rzec — wytłumaczę, ale Wania ciągle płacze. Ach, wy konie, burosiwe, dobre konie, złotogrzywe, za was dałbym cały świat. Cóż za diabeł mi was skradł? Ach, wy konie, burosiwe, dobre konie,
złotogrzywe. Konik zarżał na te słowa i pocieszać go spróbował. Strata twa jest wielką stratą, lecz znajdziemy radę na to. Wiem, na szczęście, kto to zbroił. To rodzeni bracia twoi. Rozpacz nic ci nie pomoże. Patrz, już wstaje świt na dworze. Siadaj prędko na mój grzbiet. Odnajdziemy zgubę wnet. Choć niewielki jestem wzrostem, lecz najszybszym koniom sprostam. Kiedy pomknę poprzez miedzę, nawet diabła też wyprzedzę. Tu koń kładzie się na ziemię. Pania wsuwa nogę w strzemię, mocno chwyta długie uszy, pokrzykując, by już ruszył. A garbusek z dumną miną wstał, na zgodę główką skinął, wstrząsnął grzywką, zarżał śmiało i poleciał naprzód strzałą. Tylko w drodze pod nogami pył zakłębił się chmurami, mknąc na przełaj w jednej chwili złodziejaszków dopędzili. Braciszkowie oniemieli, posmutnieli, zbaranieli, chcieliby pod ziemię wpaść. Wania krzyknął — nie wstyd kraść! Przewyższacie mnie mądrością, ale ja was uczciwością. Skąd to macie moje konie? Na to starszy rzekł w obronie. Bez wątpienia wina nasza, za co bardzo cię przepraszam, lecz przynajmniej współczuć chciej naszej wspólnej doli złej. Ciężka praca nas obarcza, ledwie z niej na chleb wystarcza. A podatki, a pańszczyzna? Trudno wyżyć, sam to przyznasz. Tak nam wszystko dokuczyło, że przez całą noc z Gawryłą naradzaliśmy się skrycie, jakby zmienić ciężkie życie. I w wyniku tej rozmowy wpadliśmy na pomysł nowy, że się skończy wspólna bieda, gdy się twoje konie sprzeda. Tobie za to na jarmarku chcemy kupić moc podarków. Piękną czapkę z dzwoneczkami i buciki z podkówkami. A w dodatku, że tak powiem, coraz gorzej z ojca zdrowiem. Mądry jesteś, co tu kryć. Przecież jakoś trzeba żyć. Wania na to rzekł. Ruszajcie. Chcecie sprzedać, to sprzedajcie. Złotogrzywe konie dwa. Ale z wami będę ja. Bracia trochę się buczyli i chcąc nie chcąc się zgodzili. Mrok już zapadł dookoła, gdy najstarszy brat zawołał. Przez noc tutaj odpoczniemy, rano dalej pojedziemy. Niech i konie na uwięzi spoczną sobie wśród gałęzi. Zeszli z wozu i po chwili kosz z jedzeniem opróżnili, po czym trochę podchmieleni położyli się na ziemi. Wtem Danilo zauważył, że się w lesie ogień żarzy. Na Gawryłę spojrzał bokiem, mrugnął chytrze lewym okiem, wskazał płomyk drżący w dali, chrząknął, po czym ją się żalić. Straszna wokół nas ciemnica, nie ma gwiazd ani księżyca. Gdyby wyjrzał choć na chwilę, byłoby nam trochę milej. A tak, drzemiąc przy tym drzewie, wyglądamy jak cietrzewie. Lecz czekajcie, w tamtej stronie chyba jakiś ogień płonie. Tak, na pewno, nawet blisko. Oj, potrzebne nam ognisko. Byłoby to wprost cudownie. Słuchaj, Wania, przynieś głownie. Nie znalazłem w swych kieszeniach ni krzesiwa, ni krzemienia. Mówiąc to, myśli Danilo, żeby cię tam udusiło. A Gawryło podpowiada, bardzo dobrze się układa. Spotka zbójców na polanie, śladu po nim nie zostanie. Dość namowy głuptasowi. Na garbuska się sadowi, w bok piętami go uderza i do ognia prosto zmierza. Coraz jaśniej światło płonie, coraz prędzej biegnie konik, wreszcie wpada na polanę, a tam dziwy niesłychane. Nie ma ognia, dym nie leci, a polana cała świeci. Wania nie rzekł ani słowa. Jakby go ktoś zaczarował. Wreszcie krzyknął — co się dzieje? Niby ogień, a nie grzeje. Świeci cudnie i nie gaśnie. Konik rzekł — ja ci wyjaśnię. Dziwić tak się nie należy. Tu żar ptaka, pióro leży. Lecz posłuchaj rady szczerej. Pióra tego nie zabieraj.
Zostaw, zostaw pióro w lesie, bo nieszczęście ci przyniesie. Na to Wania. Mów, co chcesz. Ja mam własny rozum też. Podniósł pióro, w czapkę schował i z powrotem pocwałował. Ledwie wrócił, z konia zsiada i tak braciom opowiada. Gdy na miejsce przyjechałem, opalony pień ujrzałem. Jeszcze się troszeczkę tlił, więc dmuchnąłem z całych sił. Choć dmuchałem raz po raz, w końcu ogień całkiem zgasł. Bracia całą noc nie spali, wciąż się z Wani naśmiewali. On zaś legł na wiązce siana i spał mocno, aż do rana. Gdy przybyli do stolicy, wnet znaleźli się w dzielnicy, gdzie jarmarcznych pełno kramów, sklepów, budek i straganów. W tym to mieście zwyczaj powstał, że dopóki sam starosta nie pojawi się na dworze, nikt sprzedawać nic nie może. Jedzie, jedzie! Już jest blisko! Zbliża się na targowisko. Jedzie dumny, w wielkiej czapie. 100 strażników za nim człapie. Herold pośród nich brodaty, długonosy i wąsaty. Z trąby złotej głos dobywa i do dzieła kupców wzywa. Kupcy, sklepy otwierajcie i towary rozkładajcie. A dozorcy niechaj siedzą. Niech uważnie wszystko śledzą, żeby nikt z tutejszych ludzi oszukaństwem rąk nie zbrudził. Kupcy sklepy otwierają, kupujących zapraszają. Hej, prosimy zacnych panów, do nas, do straganów. To nie żadne czary-mary, lecz przeróżne są towary. A tymczasem pan starosta chciał do koni się przedostać. W prawo, w lewo patrzy dumnie. Konie, lud otacza tłumnie, ciżba wielka dookoła, rozgadana i wesoła. Śmiech starostę zaciekawił, więc strażników swych wyprawił, aby gawieć w jednej chwili biczyskami rozpędzili. Hej, motłochu, bosonogi, na bok z drogi, na bok z drogi! Straż przyboczna groźnie krzyczy i co chwila strzela z biczy. Tłum staroście się pokłonił i przepuścił go do koni. Stoją konie, większe, mniejsze, a wśród nich dwa najpiękniejsze. Konie młode, konie wrone, lśnią się, grzywy zaplecione. Karbowane w drobne sploty spływa falą ogon złoty. Stał starosta, zerkał, sapał, wreszcie w głowę się podrapał. Dużo koni już widziałem, ale te są niebywałe. Straż się nisko pokłoniła. Mądrość pana pochwaliła. On tymczasem rzekł do straży. Niechaj nikt się nie odważy kupić koni tych wspaniałych, jeśli chce być zdrów i cały. Mam ja pomysł znakomity. Pozostawiam tu część świty. Sam zaś jadę ku dworowi. Sprawozdanie zdać carowi. Wkrótce potem nasz starosta do pałacu się przedostał. — Przebacz, panie mój — powiada. I na ziemię plackiem pada. Ważne niosę ci nowiny, więc mi głowy nie ucinaj. Car rzekł na to. — Szkoda słów. Jak chcesz mówić, zwięźle mów. — Powiem wszystko szczegółowo. Wiesz, że służę ci wzorowo. Służę nocą, służę dniem, z poświęceniem. — Wiem, wiem, wiem. Otóż dziś ze swym oddziałem wprost na jarmark pojechałem. Słyszę hałas, krzyki, szum, patrzę, stoi wielki tłum. Nie chcąc darmo czasu trwonić, nakazałem go rozgonić. Jak kazałem, tak się stało. Wtem rzecz widzę niebywałą. Stoją konie, większe, mniejsze, a wśród nich dwa najpiękniejsze. Konie młode, konie wrone, lśnią się, grzywy zaplecione. Karbowany w drobne sploty spływa falą ogon złoty, a kopyta diamentowe kryją perły do połowy. Car nie może już usiedzieć. Bardzo dobrze o tym wiedzieć. Lepiej by zaś jeszcze było, gdyby konie się kupiło. Hej, szykujcie mi karoce. I karoca już turkoce. Za nią strzelców jedzie wielu. Oto orszak już u celu. Tłum się przed nim nisko skłonił, a car zmierza wprost do koni. Spojrzał na nie i oniemiał.
Grzmią wiwaty, pozdrowienia. On nie zważa, zwalnia kroku, patrzy z przodu, patrzy z boku. Klepie dłonią kształtne grzbiety, bada długo ich zalety, po czym gładzi kręte sploty karbowanej grzywy złotej. Napatrzywszy się do syta, niecierpliwie dworzan pyta: — Gdzie właściciel? Mówcie żwawo, kto ma do tych koni prawo? Pania, wziąwszy się pod boki, wyszedł z tłumu dumnym krokiem: — Mości panie, tutaj stoję, a te konie to są moje. Car rzekł: — Mówmy więc o cenie. Czy je sprzedasz? — Nie, zamienię. Co byś w zamian chciał odebrać? — 2 kroć po 5 czapek srebra. — Czyli 10 muszę stracić. — Ano zgoda. Hej, wypłacić. Już do stajni orszak ruszył. Idą konie wśród koniuszych, doświadczonych i dorodnych, w pięknych strojach, strojach modnych. Lśnią przepaski kolorowe, świszczą bicze safianowe, do rozstajnych doszli dróg. Tu ich konie zbiły z nóg, pozrywały uzdy złote i na jarmark mknął z powrotem. Wtedy car rzekł do Iwana: — Rzecz doprawdy niesłychana. Nikt uporać się nie może. — Z rumakami. Na mym dworze odtąd będziesz miał robotę. Będziesz nosił stroje złote i od dzisiaj ci oddaję zarząd swoich dworskich stajen. Spełnię to, co obiecuję. — No więc zgoda? — Popróbuję. Nawet wielką mam ochotę nosić piękne stroje złote. A w dodatku car mi daje zarząd wszystkich swoich stajen. Istny cud. Zrobione. Któżby nie chciał przyjąć takiej służby? Będę carze wiernym sługą, lecz mi pozwól sypiać długo, bo jak nie, to bywaj zdrów. Rzekł do koni parę słów i zdejmując rękawice, poszedł z nimi przez ulicę. Popłynęła pieśń głuptasa, konie w tańcu jeły hasać, a garbusek obok Wani tańczył polkę z przysiadami. Ludzie stali, oniemieli. Bracia zaś pieniądze wzięli, za cholewy je schowali i do domu pojechali. W domu srebro podzielili, w jednym dniu się ożenili i przez długie, długie lata wspominali Wanię.